just a static electricity. It says moving to the sound. Your lips are alive. When the music comes around. Tiens pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, mêlé, mêlé. Ayrım vaxtlar adres sündürgen vaxtda sunday vaxyalar bolup turadı. Ayağına barayın. Ha kattan kezin svetofor çıkat. So svetofordan ötkendengin 3 qatara turgan 2-nji etajlar var. Sonun 1-nji 2-nji etajı. 1-nji etaj ba sonda bol? 1-nji etaj emes, 3 qatara turgan 2-nji etaj sonun 1-nji 2-nji etajı. 3 etaj üyler deysen ba? Qatara turgan 3-nji 2-nji etajlar var. Sonun 3-nji etajının 1-nji tubu qoltıran. Qalay qalay bolup ketti? Üvetken kiyatırgan kezde 3 katıra tırgan 2. etaj var. Sonun 1. 2. etajının tüü kemikli şıkkışı. Karekeğinin toyga varıp kaytı o. Hayal adam vardı. Al yer adamlar toyga var atırgandı. Al endi toydan qaytar vaqtda. Onlar toydan qaytar vaqtda. Men arim kiyib oturdum, men arim kiyib oturdum, baqa bir şişan menin. Көп көрдім өзі. Ажиняс! Ау! Мына ламшкана қатырып берші. Жақсы. Ажиняс! Ау! Мына телевизор көрсетпей атыр. Ажиняс! Хау! Мана мусорды төгіп қайтыш. Әжі. Әжі. Әжі, әжі. Әжіняс! Не бол? Не! Как дела? Эй, кеште отметки беріп қоямын Инстаграмда. Кір жақсы ма? Жезде кине шығамам. Йо, бала. Не жүрсің мұнда, а? Кімнен деп жүрсің сен, бала? Өздері ғой. Не өздері? Құмысқа кетіп қалдың. Мат-мат, класстағы. Талпа ма? Шығаным өлет, мектеп сағатына барды. Балаларымен сөйт, ассистент барында. Ол балаларымен кел. Мат-мат дедім, ассистент жағасын ұстап. Сен қандай беспан туби адамсан дедім, понятың нөл вообще-то дедім. Қарғалпақты жаппар дедім, жігіттің намыс қоянды қамсы өтіреді дедің, жігіт болсаң асылындай туылған дедім. Сенде дедім, намыста жоқ дедім, біліп қой дедім, жігіттің күші дедім, білекке емес жігіттің күші мына бір жерде дедім. Кенен? Сенде білек те келешекке тілек те жоқ дедім. Сөйтіп? Сөйт талпа ұрып кетті олар. Голливуд киноларында сондай оқиғаларды ұшыратып тұрамыз. Қарекеңде Голливуд киносы түсірілсе қалай болар еді? Қақтан төлеймін мен саған? Бермеймін мен аға, келіс. Жа, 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 жа. Ай, жоқпа саңа. Е, тәрбиесіз. Қарғалпақта Қытай көрдің. Жасөркендер сөйлесіп жатқанда араласып. Назаттың ақшасын берген жоқсың. Үш тілдеймін мен саған. Эй, Инстаграмда негатив комментарийдің астында қалғыр. Пистолетіңді алып қойшы, ал ақылып көрсе, әпер деп жылайып, тыныш тұр сен. Рәшет қой енді. Рәшет, рәшет. Ал айт. Неге? Болды, мен кете берейін, жақсы болды. Бермен кесе, сен бала, сен бала. Мәтібіраттың ақылы емессің бе сен бала, түріңнен танып тұрмаған мен сені, атаң көрсе бар ма, маңлайың жарады, мына жүрісіңде бар ма, атаң айта алмаймын сені. Кешіресің, аға. Жақсы, айтпаймын оны, бірек сом тастап кетті ма. Мә, қошып қой біздің қайырды. Әсілінді мені бүтін.
Kanday? Nöl fıya tuğumuzday. Yakşı yakşı. Süt. Süt? Bırgılar kartuşka. Kartuşka? İk şürek nan. Nan? Ap geldim. Jene ne? Ava, ava, alganların bari yadında tülüp kütümün. Zamanı kütü vermiş, uykulam atmadı. Ayağına balam. Taksime. Çok keyifli var ağa. O kanday? Hazır mı kızım beni Svidaniye kabul atırman da? Kızın alnına varıp toktaysın ko. Yet kızın alnına varıp toktağın da var ko. Men eşikte tas etçe olman da. Saat 5'ge eşik bir gel. Deymin siz okey boss deyiz. Bir hafta ertep tokkalayın da kızın gözünce. Эй, иди я жор. Иди я жор. Уақытында жем жаш болғанмыш. А түсінем шығандай. Түсінесі қалған. Ай. Кеттік онда. Кеттік онда. Кеттік ал. Енді басын назыз мұсын. Қиялларын алыс ұшар. Шашларын алыс ұшар. Су бойында отыр басын. Су бойында отыр басын. Шашларын Сағат 5-ге кешікпеген. Окей, бош. Қызым? Папа? Өмірден алынған әзілдер топламы. Кино көріп отырғанымызда. Қыз киноға не, алдын көрмеген екен мен бұны. Не, қыдаушы өрін адам мен сана ақылды басып, деп өтіпсе. Айтпа, көрмедім мен елі оны. Бәрі бір түбінде өліп қалады екеуі де. Айтпа дедім саған, бұл қызық емес соққан жоқ, мен көрмеймін ғой. Ай, нан қалмаған ғой, магазинге кім барып қайтады ай? Әжінес? Ұйқылап отырсың ба? Яхшы. Вообще түсінбедім мен саған. Азанда кетесің, кеште келесің, 78 ма дедім, оны білесің бе мен саған? Я үйге, я дүзге пайдаң деймін саған, сен балаң. Бүйтіп қалып қойған ғой. Қоңсы, ә? Ал қалайсыздар, аман сау. Жақсы, қалай өздерің, аман сау. Келдіңіз. Нан алып келмеп кешегі. Болады, болады. Яхшы, яхшы. Жүресің де қаңғырып. Ертең қала күн. Әбетке дейін қойш. Қырсығына ұйқылайман деген күн. Ұйқы келмейді ғой шынымен.